kizom, 18 panin ah 20na ci-in ah, 20 ciang kizom ahih manin ah tua hong simsuak ning. Efesa a lian 1 a neu 18 panin ah 20. Note bang dingin hong sam a, a mite tungah a hong ciam thupha lamdangte bang zahtakin lian a, thu um ahi eite sungah na a hong sem vangliatna bang zahtakin lian hiam cih na muh theih nadingun note lungsim mit hong vaksak nadingin thu ka ngen hi. Eite sungah na a hong sem vangliatna pen sihna panin Khrih hingsakin vantung gamah zong ama taklamah a tutsak nadingin a zat vangliatna mah ahi hi. I Lai Siangtho simnate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah Siapa Jesu min tawh a sam hi in ah, mate, Siapa i thugente tua zan guk zan nga sung tawntung i zak i ngaihte, mate, na lungsim sungah hong sukha hiam? A lima dan, mate, nang hong kawk kha hiam? Na lungsim, na nuntakna kingaihsun maw? Topa'n amah le Kha Siangtho a zat nadingin ah i muakna in ah khut beng ziahziah ni leh. Kua le langte hun hong pia pan a tuh to tantan nih ni na. Hun pen tomcik hun i ngah hangin ah Topa'n hong hopih dingah ei adin phattuamna lianpi mah hong piang ding hi. Nitak sim, nitak sim hong pai tate Topa'n a thakin thupha hong pia hen aw guai. Tuni taka hong pai panpante zong Topa'n thupha hong pia lel hen. Lel hen hi hong ai ve. Bang hiam cih leh pai nuam mahmah napi a hang tuamtuam tawh pai kha lo zong om tham ding in ah Topa'n i lungsim thei hi. Inah Pasian pen sazian khial het lo inah, a gamla pekpek pana tunia ka paina uh Pa Khupte inn pan banga pongman ang kikhawmte bang bel thupha bep tam a ngah deuh le bel hazat het lo ding hi mai ahi ve. Meileng tawh ka tuan phei bang uh pen bel Sia Muanpi bang thumvei bang khang lo maninah, gamla cihtaka gamla ih maninah, tua khawng pana hong paina nong painate uh gamla thei mahmah. Tua khit takte launa lina tampi tak teng nawkin hong pai tantan cih tak cianah, Topan thupha hong pia mahmah ding hi. Halleluiah. Topan thupha hong pia mahmah ding hi. I upna a kibat kei leh i thupha zong kibang lo hi. I gimna a kibat kei leh i thupha zong kibang lo hi. Inah a gamla taitaite mah hong delh tantan, launa kawmkal pan mah hong delh tantan, off day mah la tantan a hong delh tantan, off day a la thei lote na zong gei a phone mah koih a, a ngai tantan cih bang dana Pasian thu pen i lunggulh leh a lunggulhte tungah a lunggulhna zahzah a leitung a nuntak sung mahmah a dinga Topa na a muh theih pah ding, a lawn theih pah dinga thupha a pia, muh theih loh, lawn theih loh vantung thuphate banah muh theih pah ding, lawn theih pah ding thupha tampi tak tawh Topa in pia zel ahih maninah, gim a tawlte, nitam nitak sim hong pai dente hi taleh, gamlapi pana hong pai dente hi taleh, a hampha ahih maninah, hun haksa pipi mah a hih bangah Topa thu a lunggulhte zong a hampha mah ahih lam tuninah a thakin a kigen nuam masa hang. Bang lo teng tawh i hun zong beito den chairman pa hong cih leh phawk pan hang inah, tuni tak pen tu tawh ngai cialpia ding nitak nunung pen pen hong hi dinga. Hi tak cianah kei bang pen nungakte kong et tak cianah hoih semsem hong sa mai kai ve. Tangvalte zong hoih semsem, nupite zong ngaihbang semsem, papite zong pahtakhuai semsem. Malia Zomite pen hoih, nungakte bang hoih ngiat veute. Tuni bawlung puai va en inah final hi buang ahih tak cianah cinah, Sia Daniel in i lap zahzah va en ni cin, kei zong bawlung kuanah va pai phei inah, ka va pai phei leh ka mai-ah nungak ngo zeza, mam zelzal khat, ang kiukeu khat, khedap tulsang tawh bailianga pai hi peuhmah bel. Malaysia te hi ding hiam, ahih kei leh Korea Mentamite na bawlung puai hong en hi ding hiam? Anlangte buang phala hi zahta ngah den kei cia Korea pana menta mite mahmah hong pai hi ding hiam, hong en hi ding hiam ci-in ah nawh pai phei mahmah in a gei ka tun tak kei le ka khuapihte uh na hi lel tak. Bang diang khem cih nop dektak a min ah. A mailam pan kette a nunglam a et zah taktak na hi lo. Na hoih zaw tham lai ka ci nop nai ve. Siamah Muan Cing bang peuhmah pen a dawmsan hi lo. Bawhlung a suih lo hang uniform tawh a pi lian. Na sia lua. Tua ahih manin ah Malaysia om Zomite kei bang bel a piangthakte hoih a sa hi mai ing. Halleluiah. Pasian thu a lunggulh a eite bang pen bel hong hoih hanhan mai hi. Tua ahih manin ah kei zong tua dan hong mu in hong um mai ing. Thuk lai-ah crusade ka bawl leh pumva a om tun Australia tungta in ah U Dim Tawng te pawl pumva pana pawlkhat thungai a hong paito in ah ama buaina pen Lai Siangtho sungah Sabbath om maw om lo, thukham nam nih om maw om lo, Sunday tan nih cihte hi lo in ah ama buaina pen a nunglam pana Sanite siapa sia a mel sia tata ha na ci ngeungau in ah kei me a mel ka mel siangsa lo tua pen na buaipih uh hi zen ahi ve. Tua pen bang pana thei ka hiam cih leh a tawpna taktak ciangah tua hong gen siasia teng pen hong kituiphum. Halleluiah. Hong kituiphum a teci hong pang in hong pan tak ciangah Sia Sawm Sang pen hong thugen tungah mel sia mahmah ka sak hi in ah thu hong gen kei leh tawmtawm a hong ngaih bang ci. Mangte pau le tawti de. In ah Topa sungah piangthak leng melhoih a, nuihmai leng zong Sia Muanpi dana ngaih bang hi. A melhoih bel ci ngam kei ni, ngaih bang ciang na cihsak phot mai ni na. Kha sia lo sa minum khan ngaih bang ciang ngah zong maw. Hai leute naute, i hun teng bei to hanhan ta in ah nitak nunung penpen tung ta hi hang. Denin a chairman pan zong ci in ah, KLAC ten zong hong ci mah ahi ve. Sia ko kiangah 13 ni panin ah 16 ni ciang dong hi hen la, prophecy tawh kisai ni 2300 thu hong gen lecin hong cih tak ciangah ei zong i buai teng tawh, i manlah teng tawh, mi lak pana hong hopih tawm ahih tak ciang aw ci ziau pong in ah, amau zong ya Facebook cawng ya na hih pah in ah, ni 2300 thu ci in ah, ka siam loh penpen hong gensak ding uh zen, kei tua gen dingah kiging vet lo. Ahi zongah Kha Siangtho in hong sawl hi ding hiam, ken aw ci kha mawk ka hih tak ciang, a taktak ciang a bangteng suakkhia tam bel thei khang in ah. A taktak ciang bangteng suakkhia tam bel thei khang in ah. Ahi zongin ah, kei pen ka kigin a tuam hi zel in ah, hong suakkhia a tuam hi zel in ah, tutung i cialpi zong pen bel a cil a limlim pana kei lunggulh penpen na pen, Topa na ta teng thak suaksak kik in. Zomi Adventist sungah pianthakna kisam ngiat hi, cih pen kei vei lianpi pen hi. In ah pianthakna cih pen bang tawh teh ding hiam bel, i teh dan bel a pi dan a tuamtuam bel om sam in cin. Zan nitak a i gen a i kipat tung a cih mah bangah, Korea naupang pan ah Mangkang galkap pa pen en in ah, a puansat, "Are you God? Nang Pasian maw? Nang Pasian maw?" Mite in ah bang thu, leitung in ah, Adventist te in ah bang thu gen hiam, seihuan sa lo hi. Bang thu tangko hiam, thupi masa lo hi. Leitung mite in ah hong kial le hong lamet pen, Adventist te pen bangci nuntak hiam? Halleluiah. Bangci nuntak hiam? Leitung in ah Zomite pen bangci nuntak ki hiam? i kampau a tuam, i nuntak dan a tuam tak cianga vai lem het lo ahi ve. I kampau le i nuntak pen hong kizawi tawn ciang beka i kampau in thu nei bek ahi ve. Tua manin ah i Lai Siangtho simna in ah Paul in ah Philippi khuate a laikhak ah na kha mit uh a kihon ding thu ka ngen hi. Na kha mit uh a kihon ding thu ka ngen hi. Khutbel hong lamsak kei ning in, a phi zong pen a kilangtang dingin ah zong hong piasak kei ning in, ahi zongin ah tu laitakin i lungsim sung tekah i ngaihsut ding ka deih in ah, ute naute. Eiteng tuni takin si lian leng gupna i ngah diam? Tu mahmah in si lian leng gupna ngah ning ci-in kitelcianna i nei sitset hiam? Tua pen i kitel kul hi. Bangzah taka kitel kul hiam cih leh, kei numei ka hiam, pasal ka hiam cih pen i kitel zah kitel kul hi. Tua kitelna om lo tawh khamuanna om thei lo a, tua kitelna om lo tawh i nuntakna Topa zia le tong pen a kilang zonga a puatham bek ahi. Hi ci leng mite na kamtat hoih hong ci ni, hi ci leng hite, mite Pasian khuavak tangsak ni ci a, theihna tawh nuntakna bek hi a, tua in a lim ding zah lim taktak lo hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah ei Adventist te bel prophecy khawng tampipi gen leng i lungdam ahi ve. Ngaihsun kai ve. Prophecy tampi tak gen ding, za ding, tel lo i tam, ahih kei leh za kikkik nuam i tam, ahih kei leh mi a dih mi telsak nuam i tam. Ina ute naute aw, gupkhiatna cih pen tun hih lai mun santakah cialpi bawl ina inntek pawlpite in sum tampi tak bei ding ahi ve. Online sung ka muh bang le pen bel Malay sum 15,000 val bang ngah mawk na hi ciangin ah, tukum na budget uh kicing lel lo dia ka cih leh, sia nikum 20,000 bang bei hi ve nung ci. Malay ringgit 20,000 bang bei a cialpi kibawl. Kum sima bawl ding bang deihna hiam? Min thuman mu ding, min thuman tel ding, tua pen a thu masa hi kei. Nang gupna na ngah ding hiam? I Topa Jesu hong kum le gupna i ngah taktak ding hiam? Tua i kitel cian ding pen ute naute, tuni in ah ka lunggulh penpen le ka ut penpen ahi hi. Bang hang hiam cih leh ute naute, vantung gam tun ding pen kithalawh thei lo ahi ve. Kithalawhsak thei lo i ve. Tua manin ei a ding tek mah ahih manin ah ute naute, tuni in ah limtak mah in ah i ngaihsut a, limtak mah i khentel ding pen hong gen nuam phapha, hong gen nuam phapha ka hi hi. Lai Siangtho mun khat pulak pak dih ni. Job Lai Siangtho a lian 33, a neu 26. Tua ciangin Pasian ama thungetna pia ding a, amah in lungdamna tawh Pasian bia ding a, Pasian in ama adingin thu a hoih lamin a heisak ding hi. Pasian kammal pen Pasian kammal ahi hi. Vangnei mahmah in ah Pasian hih leitung a bawl lai zong a kam pana a pusuak khia kammal mah tawh hih leitung na khempeuh a piangsak ahi hi. Tua manin hih kammal, tua i kammal zong pen bel Pasian kammal hi a, vangnei mahmah in tua a vangnei pen hih a laibu le a laimal in vangnei hi loin, tua kammal pen en i up a i nuntakna a nuntak takte bek a vangnei ahi ve. A laibu a vangnei hi lo, a laimal a vangnei zong hi lo. Tua laimal a thu pen Topa, mate, dang bang dana cialpi bawl in ah sun tentan khong ka neih zel tak ciang tu tung bel sun tentan om kei in ah, mun dangte sun tentan om zel in ah, tuate ah dotna dong thei zel ka hi ve. Topa Jesu nong honkhia cih pen bang pan a honkhia le guai? Pawlkhatten Tawntung sihna pan ci. Nang tawntung sihna tung khin maw? Tung nai lo. Topa Jesu in bang ding hong gum a hia leh, vantung gam tung dinga hong gum a tuamtuam. Topa Jesu i min pen ama mite pen mawhna panin honkhia ding ahih manin a min Jesu na phuak in ci-a a suah ma peka i Topa Jesu min a kiphuak ahi ve. Ei phuah dan hi lo mate. Ngen nungte khat vanleng tungah suak ci-a. Vanleng tungah suak ka ci-a a pu in ah, a pu Thangpai tam, a pu in ah min phuak pen Thang Van Nawl ci. Ka khuavengte uh le Zangte, Siana Tuang, ka tu taktak hi, ka nipi ta hi in ah. Min tu nei in ah, min phuak in ah. A beh a sung lamte, koi lam a nuphal lam bangte tawh amau bang tua a lungkim lohna, ei lamte, ei i puipa ten tu khua neih tak ciangah a mat a lam teng le a bang ci, a sepna teng a kilang khia teng ci dan a min phuak thei ciangah, ko na tu na tu nei in ah, amah zong a bang teng tapa phuak ding hiam? Tuang Phiau Phuau. Mawk ai ve, mi min. Tuang Phiau Phuau. Tua pen a nuphal lamte, a sung lamte in ah tel lua. Lawmpa na cihnopna tel le vial mahmah. Nang Tuang Phiau Phuau maw ci. Tak ciangah a tuate in ah tung nei leuleu. Nei le tak ciang amah tupa a man zong thuk kik pah. A tuapa pen Kap hi in a tawp a min. Kap Khe Leuh. Khat a pen Tuang Phiau Phuau. Khat in thuk lian Kap Khe Leuh. Le Zang a min om. Kap Khe Leuh min bang mai. Tua dan a min kiphuak i Topa pen, Jesu pen i mawhna pana hong honkhia ding i Topa Jesu. Tua ahih man ute naute, eite in ah i mawhna pen nusia zo lo leh, i mawhna ei hoihna tawh a dik, Topa diktansakna ngah ding hi leng, cikmah hun a ngah zo ngei lo ding ahih manin, Topa in ah eite pen up a mawkna vilvel ah hong tankhia a cih pen panpan aw mu cu subject tawh ci ding hi hang. Gupkhiatna ngah nadingin ah, tawntung nuntakna ngah nadingin ah, a mu cu tentan teng mah hi a kisam pen. A dang teng ahih leh bel i Khristian nuntakna. Tua ahih manin ah kei bang pen ka upna a kiam hi ding hiam, ka muhna a zai hi ding hiam thei keng. Sawm sangin Sabbath pen ka lifestyle hi ta hen. Ka message hi kei hen. Tua bel sawm sang a lian khat neu khat hi. Mate, Seven Day te doctrine cih dan zong hi lo. Seven Day doctrine cih dan zong hi lo. Pasian kammal Lai Siangtho sung Sabbath nipi man pen, tua pen ka message din deih lo ka ve. Ka lifestyle. Ka lifestyle hong en un. Sabbath tangpa. Ute naute, i nuntakna in thu tampi tak a gen hi a, i kampauna in ah i message tawh, crusade bawlna, effort bawlna tawh pawlpi khang ding hi leh, Seven Day pawlpi sangah a khang zaw pawlpi om nawn lo ding. Kum khat a crusade kibawl kham tungah tawm lo ve. Tawmsan lo ahi ve. A khang lo penpen pawlpi. Limtakah i ngaihsut dia kong gen hi ute naute. Tua ahih man deihsakna tawh kong gen hi manah, tun zong KLSC te nang sam inah amau deih teng pawtkhia ding hiam bel thei tuan lo hi ve. Inah hanciam ni inah, ahi zong inah, Topan kisam a sak bangin ah hong pulak henla. Ute naute aw, vantung gam pen na theihna tawh tung hethet lo ding hi teh. I theihna pen i upna hi lo hi cih pen kong gen phapha nuam. Khat veivei i theihna ah ei lungmuang a, i theihna in khamuanna hong piak zawh loh hun pen tam lua hi. I theihna in lungnopna hong piak zawh loh hun pen tam lua hi. Tam lua ahih manin ah Seven Day pawlpite pen Sabbath tang, voksa tang, sawmah khat mantaka khia, ahi zongah zu le sa zong kihkhol lo tampi tak om. A phincil pen, a genhak pen teng, mi tawh kilem lo pen teng. Ute naute aw, tua pen i teptidaw nuntakna hi, ka gennop in tuate hi masa. Kei gennop takte, ei mimal mahmah gupna i ngah ding thupi lua hi. Tua ahih manin ah Topa in nang hong it mahmah hi cih pen Topa hong itna thu bekbek tampipi ka gen nuam hi. Bang hang hiam cih leh i Topa hong itna sim loh pen i lungsim hong khel zo le hong khel thei om lo a, Jesu itna lo tawh i pianthakna khempeuh zong pen a mawkna kimanna om lo hi. Zu nek lo, za tep lo a siangtho nuntakna cih leltak khawng pen min Jesu le Kha Siangtho pa kilkel lo a i sanggam Buddha batate ei sangah siangtho zaw tham lel ahi ve. Mate. Tuate tawh a, ei tuate pen, ei i tua cih zawh pen ei pianthak nai lo. Ute naute, i sungah tetti a om hiam, tua hi a tuni taka kong dot lo. Na sungah gupna ngah khin cih pen tetti kitelcianna a om hiam? Tua pen limtaka tentan kul mawk a ve taktak a ei a pen. Suna tentan limtaka a mu cu se pan ma Eden huan pan a ma mihing in a paste Topa Jesu i upna hanga i mawhna a bangteng a ma hi a, bangci ding hi a, bangteng hi a, ei pen a theory a thei kei, khatvei i kipat lama ka cih mate, ei a pen a theory a justification by faith, sanctification by faith, glorification by faith, a vekpi a by faith, by faith bel ci sam a, sanctification, glorification, a theory a pen bel a diagram tawh suai zangzang kei. A letkhana ding teng zong gen thei hi ve. Piangthak khat i letkhana ding teng gen thei mahmah hi ve. I pianthak le tua ci, tua ci ding, tua ci, tua, i pianthak nading ahi ve kisam. I khanlawh nading ahi ve kisam. Tua hi manah Malaysia pana piangthak mi tampi tak ka mu om hi. Kawlgam lam hong ciah inah nidang bang het lo, a paima bang het lo a, Topa hong itna nakpi taka a tel tampi tak om mawk hi. A sia zaw tampi tak om mah bangin a piangthak zaw tampi tak om hi. Bang hang hiam cih leh, mate, bang hang hiam cih leh, i haksatna in Topa tawh hong kinai zawksak tak ciangin ei a dingin manpha lel ahi ve. Hi lo hiam mate? Sia Lian Bawi la phuah khat bang phawk zen. Haksatnate in thu hong ngensak pahpah a, tun bel a holim nuam bek hi. Kiphatsakna khat zong them zong nei lo in, lungdam hong ko ning Topa aw, nang tawh a holim nuam bek hi. Lungkhamna dahna zin ciangin thuak kha mah ning, ka khitui tampi luang kha ding. Tua haksatna hong tun mai-in ah, nang tung kong nget nuam om kei Topa aw, nang tawh a holim nuam bek hi. I Topa tawh holim ni. Thungetna pen holimna taktak dana gen lo ahi ve, theology tamate. Thungetna pen Topa, Topa ci. Topa tawh holim cih pen hih taka i Mali mission a worker maw, worker lo maw tel, tel kei ni, siamah niangin a tel zon, Sia Sabatan in ah Mimi uh a tentan hong pia hi ve. Hong piak tak ciang ka thukim mahmah, ama kammal khat pen bang hiam cih leh, in ah Pasian tawh kikholhna taktak pen, thungetna pen, en thunget Topa, Topa, tua, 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 ci, tua, ci, tua, ci, nget teng gen, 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 amen cin tua khit tak cianga tua zut vingveng a ding to vin a ciah vingveng. Tua ding hi loin thu na nget khit teh, tua teng, tua teng na khen khit tak ciang Topa nang tungah bang hong gen hiam cih ngai lai in, ci khua tentan hong pia hi ve. Ei bel, ei Seven Day a suak masa pawlpawl bel, ei deih dan khempeuh pen Seven Day upna suaksak nuam ne. Ei deihna, ei sanna tawh kituak lo peuhmah pen Seven Day upna hi lo dan a en tuat pok in ah. In ah i siapiten bul lam khawng pan ah i siapiten hong gen tak ciangah Germany ah Horst Muller, medical doctor. Hih lamah hong pai tam thei kei in ah. Pasian mi zat mahmah. Tua pan tentan hong pian a, Topan hong hopih ci lian mawk ahi ve. Pentecostal vai mahmah. Topan hong hopih. A den tak ciang tentan piapia in ah, a piak tak ciangah, dotna dawnna hong in ah, kei zong ka theih nop penpen ahih tak ciangah ding to pah. Sia, dotna khat dong nuam ing, bang. Topan hong hopih hi na cih pen na bil tawh na zak hiam? Na lungsim sungah hoih na sak, na lungsim sungah hong suak, conscience ngaihsutna khat hong suak pen Topan hong hopih ci na hiam? Ahih kei leh mi kiang pan a hopihna gen na hiam? Ahih kei leh na hoihsak khat hiam? Tua a kitel khatin hong gen in. Ka bilin ka za ci mawk ahi. Seven Day pawlpi. Ei pawl bang etcik pe nuam dih ve. I pa bel AG pai pian ta hi na. Limtaka etcik ding hi na. Ka bilin ka za hi, Topan hopih hi. Hih lai mun santak hong gen tam bel ding, Pu Zo Siam in zong hong teci panna. Aizawl ah pong neih taih, sum nei lo, pong neih taih pi khat kisia khat pen ka bawl ding taktak, Topan hopih ci mawk, kei Pu Siam a ho dong pah lel kai. Pu Siam, tua pen Topan hopih na cih pen na bil a na zak hiam ci. Kuaman hong zakpih la, ken ka bilin za mah ing. Khau pen a eng la eng zom inla, tua a vom tua teng zom inla, zom inla hong ci na, hong cih teng zom inla, tua tak ciangah mei a tangthum hong om in ah, tua tak ciangah hih a tangthum pen a set pen kiran ding hi ta ahih tak ciangah, a function teng pai ta ahih tak ciangah, tua pen lem lua cih thei ka hih ciangah hong nai kha lo bang hong nai lo na, tua pen tampi tak, amau pen a set pen tam, a dangin bawl le pen tampi tak a nget ding hi na. Kei zong ni tua tawm ei sun man pah vat leng pen bel tampi nget thiam lo ding ahih tak ciang ni khat bang dia phuah zin tak ciangah ka hih phot hi ci. Hih tang gen tam bel thei kei. Mi hong pai lai a sia, Pu Siam in hong gen ahi. Ka bilin ka za hi. Ute naute, tua bang dana i pianthakna hi zong, Topa hopih, i Topa ompihna bang ahi zong, bila zak tektek, i vekpi in bila za tektek ni ci keng, mate. Teci zong kibang kei inteh, mate. Ei sungah teci om zong kibang khin lo ding ahi ve. Ahi zongin ah ei le ei kuan man a tiam a tongpi, ei le Pasian kikalah kitelcianna khat i neih ding pen, tua pen thupi hi. Tua lo peuhmah tawh ute naute, eite a dingin a pen bel leitung i nuntakna Topa Kha Siangtho i ngah nading pen haksa mahmah ding hi. Topa ompihna i ngah ding haksa mahmah ding hi. Tun Malaysia i om takteh i vaite sah mahmah hi. I vai sah mahmah na Topa thupha hong piak ding bek pen Topa kiang ngen ki-ap, Topa zong hong huh man mah e, ahi ding vive men. Leitunga ei muh theih lawn theih thuphate Topa in hong piak theih nadinga Topa tawh deihtaka ki-ap in Lai Siangtho zong sim in ah zong khial nam ke man mah e. Ahi zongin ute naute, tuate sangin a thupi masa zaw in ah Topa hong piak tawntung nuntakna gupngah kitelcianna pen ute naute i neih ding tua pen thupi penpen hi. Thupi penpen hi. Kamsangnu Ellen G. White i lai-atte khoi simsim takteh Step to Christ bang pen kei bang ka khuak a hoih kei a hi ven. Kei zah a sim om le a bu a lot ngah dih ve. Bang hang hiam cih leh America ka pai ding tak ciangah Step to Christ khat a omsa lam lo tak ciangah buza khawng kipua henla bu khat teh tua bang tua bang ci-in ah lapgip buang, lapgip hiam, heihgip hiam, bang hiam khat buang dan khat ding in ah kipia henla cih dan a gel in ah ka gel tak ciangah a laibu bawl, a laibu ka bawl ding tak ciangah soft copy om lo. Soft copy om lo tak ciangah, soft copy om lo tak ciangah hard copy tawh hi in ah khen, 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 khen. Tua pong neih taih pia. Tua khit tak ciangah pong neih taih ap, tua khit tak ciangah pong neih taih te in ah hong sit kik ko ci, sit kik leuleu. Tua khit tak ciangah amau ap kik leuleu. Tuate nunung penpen proof na khat vei. Tua tak ciangah amau ap. A laibu a kithoh dingin ah hih pen zong tam zuak nuam ka hih tak ciangin ah a laibu bek sangin ah a laibu tawh kituak in audio a sunga teng khempeuh a aw in ah khum in ah tua tawh a laibu tawh a CD tawh tua hi leng tawmcik bang zi kiten thei zaw deuh ding. Sipuai siate zong zi, sipuai kuat dan siam ahih ciang zi kiten thei zaw deuh ding ci-in ah kha khat vilvel studio sungah lut in ah Step to Christ a patna pan sim, sim, sim in ah sim khum ngiatngiat, sim, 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 sim. Ka sim khit tak ciang kei sim mah ngai kik. Tua khit tak ciang a man hiam man lo hiam ci a phatna pan a gual hi te. Tua i mawk ahih tak ciang a tua zah a sim om leu cin. Mataw. A dang tampi tak bel tel keng in. Ellen G. White in gup ngah kitel cian cih pen tel ing. A diakdiak ama lai a atte bang ka simsim tak ciangin ah, Mimiu kum 5 sung ka om pen ka hamphatna lianpi pen kamsangnu lai-at bu teng khempeuh kisim kha. I sim nuam a, i sim nuam kei zong a, zingsang staff worship tak ciang a khat in mai khat ta sim, lawmte sim zong en, ei sim zong lawmte nong ngai lim ta sim hi den kei tak ciang a, mi 20 a phak a le pen bel mai 20 zawh sa hi pah, tua dan a kum 5 sung zingsang sam a kisim hi mawk ahih tak ciang a, ut ta leng ut ta kei leng sim khak kul kei. Ina tua teng khempeuh ka simsim tak ciangin ah bang phawk ka hiam cih leh, gup ngah kitel cian mahmah mawk a, eite zong gup ngah kitel cian ding pen nakpi tak a hong hanthawn mawk hi. Tua ahih manin ah tua tengah ei i omte pen bel Sabbath manna thu, thukham manna thu, mate, sapi ciaptehna thu i theihna, ni 1300 thu, mate, ni 1460 thu khawng, kal 70 thute i tel pen en i upna sa. Tua i tel pen, a thu a i tel bek hi na, tua le Pasian kikal ah i gupna nading khamuanna pen tua in hong pia lo hi. I lamkhial loh nading a hong cing hong kem bek hi na, tua in a gupna hong pia lo hi ve. Gupna khamuanna hong pia taktak pen i Topa hong itna hi. Halleluiah. I Topa hong itna tampipi ngaihsun ding. Tua hi tak ciang dena ka cih sia Sabbath ni na, Topa tawh holimna cih pen i paina khempeuh zong kiholim thei hi. Topa zong kihoho thei hi cin ka sin leh nop le lai ve. Kei bang Kawlpi ka tun toh ciang a lem mahmah lena sin in ah, Kawlpi a vak tak ciang a motorcycle kituang in ah, motorcycle tuan tak ciang kei pawl Sia Muanpite pawl pen motorcycle lukhu khu nuam hamtang, lukhu bek khu lo in ah, ko pen ka mai a ngo didek pen uh, a no didek pen hui in hong mut leh, leivui khua in hong mut leh taksuah ding, vom gawp ding lau kaih tak ciang uh a, keite pawl Sia Muanpite pawl maw, a mai a man khia suk hamtang. Mai a man khia suk tak ciang a, ei pau pen en za lo mahmah, kuaman hong zakpih lo. Tua tak ciang i cycle hawl kawmkawm a ei kipaupau thei. Lungdam tak kingei Topa, lungdam tak kingei cin lai phu, lai sam lo sa in ah, thu i gen nem lo zong gen in ah, Topa tawh kihoho thei lel hi ve. I pai kawmkawm Topa tawh kiho thei lua. Halleluiah. Nop hi, Topa tawh kiho nop hi. Topa tawh omkhop pen nuam hi, ute naute. Tua banga i omkhop tak ciangin ah Topa in vision tuamtuam hong pia ahi ve. Vision tuamtuam hong pia ahi ve. Tua hi tak ciang a, a dit thil in bel hong gen nuam vat nai keng in ah, duhsak mahmah ni in ah, Sia Muangmuang khawng in ah hong tabaw pauh pian ding ahi ve. Tua hi tak ciang tun kei mai mun san tak ah zinglam tha mai kal a ciah ding. Ka ciah tak ciang ah, Sia Sawm Sang tua ci, tua ci, ci na zak uh leh, aw lamdang lawmpa bel, kalsuan mahmah nopna khat nei in ci Topa, i Topa, bang hang hiam cih leh kei kalsuan nopna pen in ah, bang hang in ah Seven Day pawlpite i thu up pen man cih tak a a man hi a, gulkhai tei tun a bang hi a, a man dan pen. A kuaman hong nap nih lo. Mi hong thusim lo, bang hang? Tua ciang i thuman i tak pen mi hong thusim, mi hong theih, mi hong uppih ding, tua kei tupna bulpi pen, kei lunggulh bulpi pen ahi ve. Norway ka pai ciang a, Norway bel ei mi tam lo in ah, Zomi fellowship ah Sia Nang Tung Buang crusade bawl ni cin, Sia J.K. Kam te pawl na. Nitak thum crusade bawl. Kei speaker ang sem sa. Deih taka thu gen in ah, kiamna nitak sim bawl de. An nitak thumna tak ciang Sia J.K. Kam in ah, Sia nang Seven Day mate, hi ngei. Ordination ngah hi lai ngei. Lai Siangtho sang ong hi lai ngei. Radio sungah speaker khat hi lai ngei ci. Cua theih ding teng khempeuh cua to zangzang. Tua leh nang hih zah taka piangthakin bang dia Sabbath tang ong ci. E, tua lian hi ka deih. Tua nong cih pen kei a din a phi hi ziau. Bang hang Sia Sawm Thang piangthak mahmah napin Sabbath tang mawk hiam? Piangthak mahmah napin ama voksa khong ne lo mawk hiam? Bang hang Sunday ni kikhawm lo a Sabbath ni mah kikhawm mawk hiam? Nong cih pen hi ka deih penpen ka ut pen tua lian hi. Cih tawh dawng kai ve. Ka gen nopin ute naute, I vekin ah tua ci ni cihna zong hi pah lo, hi kei ni cihna zong hi pah lo in ah, i nuntakna sungah Topa hong piak khamuanna kisam hi. Tua khamuanna i neihna kal i nuntakna bang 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 i nungta ta zongin Topan lampi hong honsak hi. Lampi hong honsak hi. Nai 10 hong sat khin ahih man ah thu tampi tak gen kei ni in ah. Pawl sungah zong hong kiui phan kiaukiau in ah. Ahi zongin ah tuni in ah ute naute, note mai-ah kong gen nop in ah, Topa Jesu in ah numei khat hong pai in ah ci phot ni, numei khat hong pai in ah, tua numeinu pen numei hoih hi het lo. Tangvan numei khat. Tangvan, a ut peuhpeuh i zat theih khat. Tua nu hong pai in ah, Topa Jesu le a nungzuite tukhawm limlem kim lai pen Topa gei-ah hong tu in ah, a phei tungah hong kingam nenak in ah. A pasal lakah nungak khat phei tung kingam kei ci zong pen muh that a huai pian dei ve. Lawmteng pen kisik pian, koi nang koi ci pian. Tak ciah tua tek tawh hi lo in ah Topa khe zutzut mawk in ah, a tante khong zutzut in, a zut kawmkawm a, a khitui gialkia bang kei tua nu. Khitui gialkia bang kei. A khitui kawt tawh a khe teng nulsak. Tua bek tawh pha lo in ah, a khe namnam in ah, ahih tak ciang a gei-ah pasal dangte a dia nuam nawn lo ahi ve. I gei-ah numei khat le nungak khat le tangval khat ci mawk ni in maw. Tua dan a hong phei khong kizawtzawt, tan khong kizawtzawt, hong kinamnam mawk le, a gei-ah te bang ci om ding maw te. Peter te pawl zong, Topa bel Messiah ci-a i up a i zuih bel i ven. Ahi zongin ah, hanga nang na bang ci ngaihsut a cia. Zong hanga nang na bang ci ngaihsut. Ken bel i Topa bel Messiah taktak hi le bel, hih nu pianzia bel tel taktak in cin, a hih nu i zawtzawt, kawikawi lawnlawn taktak pen bel ut taktak in om kei veng aw. Ci le a pa mah Kopa in ah, Jacob in ah, a omdan bel lawmpan zong a numei a nungakte khut mah nuamsa pian ah, dawdaw pian in mu mai veng aw. Lungsim sung tak amau teng om zeizai, i Topan mu hi ven. Tua tak cianga a numei zong a lu phong ngam nai tuan lo. Topa Jesu in, ahih leh Peter thu khat hong dong ning. Bang ai ta Topa? Mihau mahmah khat pa tungah mi khat in Malaysia ringgit teng 50 leiba. Khat pan teng 1 leiba. Khat pan 500 bekbek leiba. Mihau pan ah, no teng na leiba teng khempeuh na vekpi in ah hong maisak king ei, na leiba hong loh nawn dah vuau ci-a a leiba maisak hi uh. Ahih teh tua leiba maina a thuakte lakah kua penpen Topa tungah lungdam penpen in na um ai ta leh? Peter zong amah pen Topan thu a dotna kal le amah pen a khuak hoih ahih tak cianga, khatvei Sia VC Mang le Pi Dawta khangno teng keu hong keu, Pasian thu hong kikum hong kikum in ah, Peter pen naulak beh bang suaksak zen. Hong kikum kua. Peter pen VC Mang ka behte uh ahi ve. Ka behte uh ahi ve Peter pen ko naulak behte ka hi ve, bang hang hiam cih leh ko naulak behte pen kam zong pal in ah, tua dan a Peter zong kam pal ahih tak ciang dawng mengmeng ahi ve. Tua a cih tak cianga tua a khangnote in, a tua no beh ahi leh a tua zui mawk ve vua, ko ka beh uh ahi lo hang. Peter nung a zui in ah, Topa Jesu in vantung kong honna tawhtang, heu Peter nang hong muang penpen ing ei ci-in Peter tungah tawhtang ap geu in ah, tak ciang Peter a sih kuan tak cianga pop khat ap in, tua khit tak ciang tua ta a sih kuan ta tua pop in tua tawhtang pen a ki-ap toto, a ki-ap toto, tua ka pop ten tua tawhtang a nei ahi ve. A cih tak ciang Sia VC Mang in, tua bel hi mah ahi ve, Topa Jesu in Peter tungah bel a tawhtang bel ap man, tua ka behpa uh bel muang bilbel mai ding ahi ve. Ap in ah, ahi zongin tua Peter in zong a pom masate tung ap ap to pen tua a tawhtang pen no na makaite uh AD 400 kim khawng ciangah tisa phau khawm na hih ciang uh a, Topa in tua tawhtang pen muang nawn lo lai inah ko Seven Day te kiang ngap kik tai lo maw? Cia lo Lai Siangtho mal khat zong a pau lo amau kidawtna bel lem mahmah na khat nei za. A ngap kik ta lel hi. No pen tisa phau nai ciang uh a muang nawn lo. Na ciang ko pawlpi tawh a ngap ta hi. Tua bel a thu dan a i cihna pong hi na pawlpi in tawh tang nei cihnopna dan bel na tuat sam kia pah kei un la mate. A thu dan a i cihna hi. Peter mah kam pal pen ahih tak cianga dawnhak sawm. A Topa tua zezen bel bang dawnhak ding. Tua teng 50 maina a ngahpa mah a lungdam zabuang kei ding maw zezen sam ve cin leuleu sa mah. A cih tak cianga na gen man hi Peter aw. Hih nu in ah a mawhna tampi kimaisak ahih man lungdam lua mah a om ahih man ka tuna kipan tuni ciang dong ka khe nam hi. Nang in ah kong pai a ka khe sil nading tuihai khat zong nong suah nai kei. Bang hang hiam cih leh ama mawhna tampi kimaisak ahih man amah pen a lungdam mahmah hi ci hi. Tua ahih manin i nuntakna, i biakpiaknate i nuntakna ah zong mate, Topa tungah, Topan ka mawhna kei ah, ka mawhna hih zah tak kang maisak hi mawk a, lungdam taktak hi ngei ci a, i lungdamna zah pen kibang lo ding ahih manin Topa tungah i lungdam lahdan zong pen a kibat kei le zong pen kitelsiam ding. Halleluiah. Topa tungah i lungdamna pen, ute naute, mimal khat le khat kibang khin khol lo hi. Ei tungah thupiang zong kibang khin khol lo a. Kei bang 2014 kum bang diakdiak bang bel America kal nih khawng tam tua khit tak cianga Zangkong ah zan thum giak nen tua khit tak cianga Europe gam lamah zin inah, kha nih val khawng zin inah, tua ka zin ma-ah ka passport tungah tua laitak khawng pen America pen tua sang haksa zaw tham lai ve. Europe lam zong haksa sem lai. Ka passport tung ka zin ma-ah America visa le Europe visa pen kitum khin sitset. Ka ngaihsut tak cianga nidanga ka nuntak zia sawmsang pen khatvei nitaka i kipat ni ka cima sawmsang leltak pen cim zong hinah sensante sakol nungzui ciang bek hi sa maih cianga ka neu lai-ah pauawk pha mahmah khat kim lai pen Topan kei ahi dana a cih a mi a dingin a bel bang mahmah gentham cing hethet lo dingin a pi in kei a dinga lungdam lua mahmah ka hih tak ciang tua laitak bang bel i pawlpi bang pen AG danin a lungdam teng lam diang cian tawn ziazia ding le ka tawn nop dan lam pah keukeu nuam kai ve. Bang hiam cih leh lungdam lua. Topa nang a dia lam a honsakna a lamdanga nang hanciamna ahi lo, nang ngaihsutna phakkhakna ahi lo a Topa hong ompihna a lamdanga na ngah tak ciangin, na tel tak ciangin, na phawk tak ciangin a neu penpen le a thupi penpen ci kik bilbel. Topan kei leltak kong it a gupna hong pia hi cih pen i tel tak ciangin tua lungdamna pen ute naute tua lungdam laitaka i hih bangbang pen Topa mai-ah ken sia in ka um kei hi. David pen Pasian thukham 10 pen galte khut sungah om tak ciang na sa mahmah. Bang hiam cih ompih nai maw ka hih tak ciang a minam bup uh a kisak theih tih uh. Pasian thukham sawmpi pen galsimna nei galte khut sungah om. A tuamtuam a hanciam hanciam a lak dan ning khawng a tuamtuam ahi la zo mahmah lo. Ni khat ni tak ciangin ah tua Pasian thukham 10 pen Jerusalem ah hong kipuak tak ciang David pen lungdam lua. Lungdam lua a kumpi inn sung zong om zo lo, Topa David pen va dawn in ah tua Pasian thukham hong pai a muh tak ciangin ah, Pasian thukham 10 singkuang hong pai a muh tak ciang David pen lungdam lua mahmah in ah hong lam kiaukiau mawk ahi ve. A zi in a kumpi lawmlawm i ci tei ta zongin, i lungdam ta zongin, i nuam ta zongin, a hoih bek ciang khat om deuh sang, a kilawm ciang khat om deuh sang, ngeina khat zong nei sam hang a, paizia khat zong nei sam hang a, i pawlpi ngeina khat zong om pian sam a, a mi zong a tua ci kim hi sam lo a, A nang lai lungdam kei nading zong bang hi tuan hiam? Nang aituam sa tuan na hiam? Nang ading sa tuan na hiam? Cih bang dan ah a zi in a mawhsak tak ciangin ah, Topa in David mawhsak loin a zi mawhsak zaw hi. David i lamdan zong pen bel bangci lam hi ding hiam? A muh nop huai lo phial zah dong a lam hi, tua hi Lai Siangtho sung a gen. Ahi zong Pasian David pen mawhsak loin ah a zi pen mawhsak hi. I gen nop in ute naute, lam ni diang ni ka cihna hi kei. Lam kei ni diang kei ni ka cihna zong hi tuan kei. I Topa sungah i lungdam tak, i lungdamna zahzah, i lungdam dan kibang lo hi. I lungdam dan kibang lo hi. A dei ni a ka cih dan mah in ah, Mimi aw kam tak ciangin ah, natna hoih het lo khat, sipu khat nei in ah, kha guk bekbek nungta ding cih pen siavuan pan hong gen tak ciangin ah, i deih tawm peuhmah hi. I ut zong tawm peuhmah hi. Tua bang lungkham mahmahna mun san tak panin ah, na natna om nawn lo hi, hong tua na natna kha guk bekbek khan ding hi teh, limtakin kihih in, kikuh in, na kibawl kei a leh, kibawl khial lecin zong pen amah khan om lo hi, hong ci pa mah in, na natna lungno om nawn kei hong cih tak ciangin ah, lungdamna pen tua natna a nei ngei lo khat in tua lungdamna bangci bang nei thei ding? Halleluiah. Tua mah bangin ah kei pen hell khuk tung taktak ding hi mawk ing a cih pen na kitel mahmah khit tak ciang, hell khuk tung keikei lo ding cih pen na kitel mahmah i lungdamna pen kuan kua tawh kiteh thei mawk ding? Kei pen Seven Day tual suak hi lo in ah, tang suak hi in ah. Seven Day ka tang suah laitak a ka nu le ka pate AG ah a om laitak hi. A kei ka neuno sang khat beng AG pawlpi suak ngei lo. AG pawlpi khat beng kiap ngei lo. Zong Sia En Lam Cin te hun lai khawng a, la ngai khawng a, nih vei thum vei khawng kikhawm bek ning in ah, Bethel, Tedim a Bethel AG te in ah piano, grand piano a thak khat lei ci. A tum ding om lo, Sia Lian Pau hong sam uh hi zen e. Sia Lian Pau pai phei, grand piano va tumsak, tumsak phei ziahziah. Tua hun lai-a grand piano a tum thei khin Sia Lian Pau pawlpi SDA ten tuni ciang dong grand piano nei nai kei. Amau grand piano bek zong la music tampi tak nei to ta uh. Tua hun laitak kei Seven Day tang suah. Ka Seven Day suah zong a taktak a kei a kua effort, a kua i convert, a kua Bible study piak zong hi lo. Bible study hong piak khat bel om cin ka lawm sala mah hi mai in ah, hong genpihpih in ah, hong genpihpih pong in ah, kinial zel in ah, a taktak a bel a ko a Pasian thu duh lua zong hi masa lo. Kinial uk ngiat limlim hi zen ai. Kinial uk ngiat limlim. Sia David Lian te pawl khong thei ta, Miang Miah sa, Sia Mang Pu te khong tel. Miang Miah sang ka kah lai ua bang pen bel cassette khui A side le B side pen kal khat val bah kinial kai ve ua. A side koi lam, B side koi lam hi mawk kai ve cassette. Kinial uk ngiat kai ciang ua, kinial nial, kinial nial pong in ah. Tua teng tua hi in ah. Tak ciang aman hong pianthakpih gawp in ah, Bible study pia ding a naupang nono pen sakol lam ah vak zel kai ve ua. In ah tua tawh kei Seven Day a suak to hi in ah. Seven Day ka suah tak ciang Seven Day suah leh Lai Siangtho sang kah thuah to pai. In ah ute naute, i pawlpi in hong piangthaksak hi loin Topa hi hong piangthaksak. I pianthak loin vantung gam kitung lo ding hi. I kitui, tui ci zen, Saizang pau sawm zen. I kituiphum tunga i upna ahi kei leh, i kituiphum ma le i kituiphum khit bangteng kilamdang. A kilamdan kei leh, tun ka tate inn ah ka tate tua hi mawk ahi ve. Leiba nei phiphet. A kilamdang ding pen muh theih a om pha lo pian hi pong ahi ve. Bang hang ci kituiphum ma a zong voksa ne tuan lo, kituiphum khit zong voksa ne tuan lo, kituiphum na Sabbath tang, kituiphum khit zong Sabbath tang, kituiphum na Lai Siangtho sim, kituiphum khit zong Lai Siangtho sim, kituiphum ma sawm a khat khia, kituiphum khit zong sawm a khat khia. A kilamdang ding bel om lo. Ahi zong a lungsim uh pen, bang kilamdang na hi uh hiam, bang hiam na kilamdan uh? Sitsit hi mawk ahi ve. I mi in tua kilamdang teh, tua kilamdang kei teh, mi hong cih pen kisam lo ahi ve. Mate, mi hong gen pen a kisam. Ei a hi a kisam, ei le ei hi. Bang i kilamdang hiam? I kituiphum ma le i kituiphum khit bang kilamdang a? Nikum le tukum bang kilamdang a? Tuma kum bangzah le tuta bang kilamdang a? I ngei mah bang den kei in a. Mate, khatvei nia ka cih mah banga, ei pawlpawl bel Sabbath hoih taka tang ding, sawm a khat man taka pia ding, voksa ne lo ding, kamsangnu lai-at pongman sim ding, zingsang le nitak biakpiakna pongman bawl ding, gupkhiatna ngah nadinga qualify lua. Ngah lo ding. Kheu zen ei. Tua pen en i cihna, en i cih zong pen kuamah zong nial nading zong om tuan kei. Ahi zong a taktak a tua in khamuanna hong pia hiam? Ute naute aw, tuni takin ah i gen nop in ah, tuni tak a kong gen nop pen, na nuntakna sungah tun hih lai musa Malaysia om hi hang. Vaisah tampi tak teng mah tawh i leitung nuntak mahmah dia vaisah tampi tak nei. Tua teng kawmkal hih lai musa i pai tak ciang Pasian thu a lunggulh ngeungau i hi ve. Mate, mi a ding khawng a thungai a pai i hi le tua bilkhiatna nei hi lo. Mate, nu tua Sia Sawm Sang thu gen, tua pa za nuamsak lo sing, tua te nak sukkhak lua, tua pa tawh ka kikup, tua pa za le nak hoih lo di ven. Sia bel sia sam lo hi. Ahi zongin ah ute naute, mi a dinga thungaih pen a mi hamphat in ei hamsia ding hi pak hi ve. Tua ahih manin ah ute naute aw, tuni-in ah i kidot dingin ah, i hun bei ta a zing mah thai mah te kinusia ding mah, i kidot dingin ah i sungah khamuanna i nei hiam? Sawm Sang in khamuanna nei hi, nang na nei hiam? Topa Jesu hong kum le gupna ngah lua mahmah ding, ti cia, tua pen kei a ding bek a, ka zi a ding ken ci thei lo, ka tate ken ci thei lo. Tua mah bang nang zong tua khamuanna nei in. Halleluiah. Tua khamuanna hong pia ding pen Topa itna tampipi mah na ngaihsut kul hi. Topa nang bangzah taka hong it hiam? Si, Ellen G. White kammalte hoih ka sak mahmah. Pasian in bangzah taka hong it hiam cih leh nang bekbek gupkhiat a kul ding hi leh zong pen Topa hong pai dinga hong si ding hi zen hi ci. Gethsemane huan sungah thungen a, khua-ul tak keuhkeuh a thu a nget laitakin ah, dawimangpa na pa nong nusia ta hi. Nang hih leitung mawhna pua hi ta teh, leitungah nang a siacip ding hi ta teh, leitung mite tawh pua a siacip ding hi ta. Leitung mite mawhna man pen nang pia zo lo cia, lo zo lo ding cina, hih van zong pua zo lo cia, hih lampi zong a tawp dong tawn zo lo ding hi teh, na pa nang hong nusia ta hi a cih laitak him zing lai hi. Tua laitakin ah i Topa pen vantungah kahto leh kahto thei lua mahmah dinga, tua laitak i Topa vantungah kah leh amah kahto dia ei kahto lo ding. Topa amah kia bek kahto a vanglianin a tuam a vanglian a kumpi tokhom tung a tut ding sangin nang hong it manin, kei hong it manin, i pawlpi dong ci ngeingai kei ni, nang hong it man, kei hong it man bekbek in ah Calvary singlamteh tung hong pai in ah tua singlamteh lampi hong tawn hi. Ute naute aw, Topa hong itna, i nuntakna hong piangthaksak ding pen Jesu hong itna sim loin piangthaksak zo, i nuntakna khel zo lo hi. A dangdang a kikhelna bel tampi tak om thei lua e, kikhelna tampi tak om thei lua e. I sanggam phungzite in zong pen bel zu ne zatete kikhelsak thei lua e. Taya cian hi tua ci, tua ci ding kikhel thei lua e. Zu ne ne khat pen zu ne lo tua kikhel hoih mah, zatep khat pen zate hoih mah hi. Ahi zongin ah gupngah kitelcian nading taktak le vantung gam tun nading cia ama khan hong pia pen i Topa hong itna tel lohna tawh, i Topa hong itna theih lohna tawh, i Topa hong itna ngaihsut lohna tawh piang thei lo hi. Tua ahih man ute naute aw, leitungah eite pen khang khat bekbek a nungta dingte hi hang a, khang nih kuamah ta nungta het lo dia, khang khat bekbek mah nungta dia, tua nangawn pen sawtvei a zang nawn lo ding, a lang bang a zang khin zong om ding, a langval a nei zong om ding. I leitung nuntaknate tom mahmah in ah ute naute, tua i leitung bek i nuntak sungin ah eite pen hih leitung i nuntakna in Topa Jesu hong kum kik a vantung gam i ngah nading bekbek a leitung a nungta hi. Tua Tua ding bekbek a nungta hi zen. Thudang hang mahmah om lo. Vantung gam i ngah nadinga leitungah, vantung gam i tun theih nadinga leitungah tawmvei a nungta i hi hi. Tua manin ute naute, Topa kammal mun khat sim ni in ah, Topa tung kiamna khat nei ni. Lungkhamna guk vei dongin na tuahna ah amah in nang hong honkhia ding a, a sagih veina ah siatna in nang hong siasak zo nawn lo ding hi. Halleluiah. Topa Jesu in ah mittawpa kiangah a damsak tak ciang a mit khat vei lawngsak in ah, bangci khua na mu hia a cih leh, khua bel mu mah ing, mihing a paite pen singkung lam pai tawh kibang. Aw, tua bang e leh khat vei hong lawng kik ning ei ci in ah khat vei lawng kik leuleu in ah, tua tak ciangin ah tua mittawpa in ah nate a teltakin kiciantakin mu sitset hi ci hi. Halleluiah. Topa lawnna, khat vei lawnna tawh kitel nai lo a, nih vei lawn a kul zong i om kha ding hi. Tua ahih manin ah khat vei tuk a, nih vei a tuk a, thum vei li vei zong a tuk toto zong i om ding hi. Ahi zongin ah tua banga a tukte pen ka phong kik a, sagih veinate tuk paisuak kenteh ci ahi ve. Halleluiah. A tuktuk khat pen, keima tuktuk khat pen ka phong ding a, tuk paisuak lo a, a sagih veina tak ciang siatna in nang susia nawn lo ding hi ci hi. I nuntakna sungah ute naute aw, i masuan tampi tak, pawlkhatte Topa in hong hehpih leh gam thumna leng ding hi hang. Pawlkhatte i gamah zong ciah kik mai ding hang. Pawlkhatte i lai mun santakah zong nasep lemtang le la sikan neina limte pu hoih nei peuh leng, a kha sum hoih nei leng kicing, lem le le inn lam sum kikhak giahgiah thei ci ta tawlkhat om zong om ding hi hang. I nuntaknate i masuan ding pen en khat zong thei lo hi hang. Bangci bangci i nuntaknate koikoi ah i tunga bangci bang i nungtata zongin ute naute, leitungah tawmvei bek mah kinungta ding hi a, ei a dingin Topa Jesu i up buangin ah, mate, pawlpi tampi tak a om veve lakah Seven Day pawlpi i suah sesena zong gupna i ngah nop man hi lel hi. I thutang pek nop man hi lo hi. Mate, i thutang pek nop man hi. Mi tawh i kibat nop loh mana Seven Day suak teltal lo. Gupna i ngah nop man. Aw, gupna lampi hi takah om zaw deuh mah ei. Aw, thuman zong hi takah om zaw deuh. Tapidaw-te nuntakna up ding lo zuih ding hih pawlpi ah om zaw deuh mah ei. Hih pawlpi in Lai Siangtho a kim in ah sang mah ei ci-a um a, gup tawntung nuntakna ngah nuam a, pawl dang tampi tak om lakah Seven Day pawlpi a suak i hi hi. Tua ahih manin ute naute, tua sungah i nuntakna ah i pawlpi in gupna hong pia ding hi lo, i theihna in gupna hong pia ding hi lo a, mate, i telna in gupna hong pia ding hi lo, Topa Jesu in gupna hong pia ding, i upna in gupna hong pia ding hi a, ute naute, tua Topa hong itna tel sitset in ah gupna i kitel ciat ding tua pen tuni taka kong deihsakpi pen, i kideihsakpi pen ahi hi. Bang hang hiam cih leh gupna ngah kei leng a mawkna hi hiau ahi ve. Mi khat in leitung khempeuh a ngah khin zongin ah, tawntung nuntakna tan le bang kimanna nei ding hiam? Topa Jesu in hong ci hi. Tua ahih manin ute naute, tuni takin ah Topa tungah na lungsim teng na ap inla, mate, na ciah ciang khat vei na ngaihsun inla, Topa, kei gup ngah kitel cian nuam mahmah ing. Gupna ngah khin ka hih lam pen Topa hong telsak in. Mi in gen a ken tel lo. Ken a nei lo ka hiam, a thei lo ka hiam? Nei gige pen i neih lam a thei lo zong kithei mawk ahi ve. Nei gige na pen i neih lam thei lo zong hi kithei hi. Tua tak ciang bang ci, gupna bel ngah napi ding hangin ei pen tel lo i tak ciang lungnopna pen tanpak phot thei hi ve. Khamuanna pen tanpak phot thei hi ve. Nei gige napi in, a nei gige napi in tel lo, i neih lam tel lo. Tua zong kiom thei hi. Ute naute, tuni-in ah Topa in ah na kha mit hong honsak ta hen. Tuni-in Topa in ah i kha bilte hong honsak hen la, Topa Kha Siangtho in ah mimal kim hong lawng ngiat ta hen. I vekpi in ah lukun ah Topa tawh kiamna hong nei ning. Kong biak Pa Pasian, leitungah ko na tate, leitung gualnopnate, leitung sum le pai, inn lo neih le lamte tawh a lungkim a, a lungnuam a, tua ciang bek tawh vai a man dingin nangmah in hong deih hethet loin, leitung ka nuntakna un nangma min hong thangsak ding, na thuman na thutak khuavak banga a tangkhiasak ding, nangma lim le mel mite tungah a kilangkhiasak dinga nong deih. Tua banga na zat ding mite tungah gupngah kitelcianna, khamuanna, lungnopna nong piak nop lian penpen ah tua ahih manin, tuni-in na tate tua lungnopna thupha tawh inn lam hong ciahsak ta in. Keima neih lungnopna kong pia ding hi, tua lungnopna pen leitung mite in hong piak theih loh lungnopnate hi a, a kisia thei lungnopnate hi lo hi. Ka Topa Jesu in tua kamciam hong ciam pen tuni-in ko na tate ading hisak ta in. Hih lai-a hong pai na tate, hong kun na tate, a leitung nuntakna uh ah Topa aw, vaisah tampi tak tek mah, puakkhop tek mah nei ding uh hi. Nangma thu lunggulh mah a, nangmah hong muang ngeungau a, nangmah hong bel ngeungau a, nu muan pa muan a muang in ah, sanggamte koh ding zong nei lo in ah, nangmah hong ko nuam in ah, nangmah i huhna kisam kisapha mahmah a, nangma panpihna kisam kisapha mahmah a, nangma lamlahna kisam kisa a hong pai na tate, Topa nong hehpihna tawh Topa aw, ka leitung nuntak ka haksatnate uh nong dawnna hangin nong itnate a thaka ka telmuhna hong suaksak ta in. Na vangliatnate a thaka kong telmuhna hong suaksak ta in. Lungdam ung Topa aw, ka Topa Jesu in ah, nangma in ah ko mihingte nong itna hong lakkhia dinga nong sawl na tapa ahi hi. Vantung gamah Lucifer in ah itna nei lo Pasian, hehpihna a nei lo Pasian, a phincil a genhak Pasian ci-in ah thu a gen tak ciangin vantung mi siangtho se thum suah se khatte in umin, tua mah pen tuni ciang dong leitungah dawimangpa le a pawlte in ah, ka Topa, nangmah Pa aw, itna nei lo bang khatin hong gen, hong musakin, hehpihna nei lo bang khatin hong musak tawntung ahih manin, ko na tate in ah zong nangmah launa tawh hong bia hi loin, nangmah itna tawh hong bia hi-in, kihtakna tawh hong bia hi loin, lungdamna tawh hong bia hi-in, nong piaksa thuphate le nong bawlsaksa, nong itna, nong tatkhiatna, aw, tuate khempeuh tawh lungdamin, itna, mihingte itna ka nei taktak hi ci-in, na tapa ka Topa Jesu leitungah hong sawlsuk in ah, a phak a lolte pomin lolin dawnin, lawngin ah Topa aw, aw, meigong takahte kiangah pai-in, aw, mizawng daipamte hehpihin, gilkial dangtakte a huk ka Topa, na itna a lak ngiat dingah hong pai. Aw, ama hangin Topa, vantungah om ka Pa hong itnate hong telsiam deuh ka hih manin Topa aw, aw, nong itnate hangin tuni-in khamuanna ngiat hong ngahsak inla, nong itnate hangin lungnopna ngiat hong ngahsak in. Ka leitung nuntakna uh nangman hong ompih peuh lecin, nangmah hong itnate in kote hong taisan kei peuh leh, aw, nangmah hong khahsuah kei peuh leh ung Topa, nangman ka tulaitaka ka puak uh van khempeuh hong dawnsak in, ka haksatna khempeuhte Topa aw, nangmah in a hun a cin tak ciang khat khit khat hong lakkhiatsak in, kote ading a hoih penpen lampi ah hong kha in, aw Topa, na vanglian khut tawh kote hong makaih in, ko va dingah a hoih penpen munah hong kha ding man Topa, lungdamin na min siangtho kong phat hi. Hih lai-a om na ta mimal khempeuh Topa, nangman thupha hong pia in, na minthan nading, na makam zai nading Topa aw, lam khat tete nangma khut zat mite hi ngiat ta hen. Na vangliatna Topa aw, aw, mu ngiatin na hoihna, aw, nangma vangliatna le na hoihna pen mite teci panna le mite hauhna, mite damna, mite daupaina tungtawna, aw, thangahte hi loin Topa aw, amau nuntak, amau innkuan sum, amau pumpi tung mahmah na vangliatna, na hih theihna, na hih zawhna, nangma lamlahnate amah mah in tel loh theih loh dingin, aw, ama tung mahmah teci khat ahi ngiat dingin tuni-in tua thupha tawh inn lam hong ciahsak kim ciah ta in. Lungdam ung Topa aw, nangmah in ka lampite uh nangman hong cingkem in, lauhuaina, dipkuat patauhna, muh theih muhmawh galte tawh hong kipelhsak inla, zing ciang nangmah Sabbath ni siangtho ni nangmah kote hong gumpa, hong tankhiapa le hong honkhiapa, hong bawlpa na hihna lungdam maitai takin nangma min hong phatin, nangma sungah suahtakna tawh Topa aw, ka nuntaknate a nosuak thei dingin nangma sungah Topa aw, Kha Siangtho i ompihnate nisimin Topa aw, ngahsak semsem inla, zing ciang nangma Sabbath ni siangthote nuamtakin a kam khop thei dingin mimal kim hong kaikhawm kim ciat ta in ci-in, muan dang suan dang nei lo, min ngaih penpen, min lian penpen ka Topa i Jesu min suangin nong hehpihna kong ngen uh hi, kong biak Jehovah Pa Pasian aw. Amen. Ai le, hun om laiteng chairman pa khut sungah min ci le. Kai le lungdam hang ei. Ina, guai i tawpna la khat tua, lamdang ka Topa, mate tua i vekpi na sa ni na, tua khit ciangin ah, Sia Muanpi na hun zawh lungdam kohna hong nei in cin. Tua khit ciangin ah tua tui kiphum ding min a piasa le mate a lunglutte siate tawh tawmkhat tukhawm dingin ah maw hong zasak ing ei. Kei le tuni taka hong pai a tate khempeuh in ah i nuntakna kisittel a mate i theihna tawh kalsuan i hiam, i upna tawh nungta i hiam ci a thakin ah kal hi a mate Pasian maipha a zong tek dingin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Kei le vekpi na sa ziahziah ni maw. Topa, tuni takin ah ka zak uh nangma kammalte in kote nuntakna dingin kilamdanna khat teitei hong suaksak ta in. Ka ciah uh ciangin zong Topa, lampi lamkalah nangma kepna loin Topa, kote kalsuanna in a mawkna ahih manin, na vantung mite in mimal khat sim khat sim tungah na thupha hong tungsak inla, na vantung mite in kithuahpih in, zanin tawlnga in, zing ciangin sep ding bawl ding maban khempeuh, Pa Pasian, nangma biakpiakna na Sabbath ni nuamte Topa, nangmah kong biakpiakna ding khempeuh ah nangmah Kha Siangtho in hong makaih lai ding lunggulhin Jesu na min suang thu tengin kiap ung Pa Pasian aw. Amen. Amen.